tunah hian Durham Cathedral ta omega chuan tuna kan lak namun hi kami Harry Potter movie an lak namun vel Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry kami mun khania hey rilro movie ran langa kami Harry Potter movie an lak namun kha chuan Durham Cathedral hi Durham hi North East England ania England marchak an tiang chu I chuan he city chaklama hian Newcastle upon Tyne Saulama Darlington ompaka le heta South East lama chuan Middlesbrough oma chuan North East lama hian Sunderland khopui ompaka tiang chuan he lama East lama chuan Caleshill khopui historic nei tha tak tak mai te an omboka tiang chuanin Durham khopui le che vel le North East England hi tun ma Norman hunlaya historical background lo ni tha tak tak te ani chuanin tuna hemi cathedral po hi Norman hunlaya no siam no din ania sang edi sang khat le som riat khan an hong ti nia mara chu sakhun chung ero chu ain ang lo be thunga hun adu rei ang rang khop maya chuan website pakhata atalan na chuan sang le som priat chopela hong angin ai ziaka mar chu hemi a cathedral pui takero chu sang zakua le somko panga edi zakua le somko panga chaukan city e chevel hi Durham city le chevel hi mu chu ani din khodin angani chu chuan sangzakua le somsari pali kum khan city ti in ming thlak ani a chuan population hi mi singa vel omanga chut nia census sang ni le som pakhat tina tarlan angin misinga omangai nia chuan density hi zanhi le somma pasari kilometer square in khat angani tuna kan lak na mun hi Harry Potter movie en to thin tan chuan helai mun hi kan mitla kan mu thei mai ome ti chuan in area hi city area hi za somriat le paruk 0.68 kilometer square nia mile zong chuan somsari le pani 0.08 square mile ani Durham ti lo chuan tak hi Celtic element done ti tanga local ania chuan the Old Norse home chumi omzia chu island ti in an translate tiang chuan dan kaulen ti hi hemi Durham chuan an kong masaber ming an pek masaber ti in an lo soi pe bokani
zirna at maya khovela zirna University thaber te jingami ania top za tuna hian oma tiang chuan England bika hian top 5 te ani chawa tiang khanin top 10 jinga hian subject ina he Durham University hian mun alu aveni chuan England chuan University upaber te jingami ani poka University upaber pathumna Oxford University le Cambridge University tiam lawa chuan Durham hian pathumna a ho mek ani chuanin he university hi sangzarial le som ni pathum khan hon ania chuan engla chuan tuna kan soeng khanin University upaber pathumna tinia chuan zirna maya history lamte chuan archaeology lamte le chu sang mai te zirna wang hianin khovela international student tam takin hemi mun hi anan pana ti chuan sang ni le som pruka alan danin antalan danin mi sangli le zanga international student sangli zanga chuang ngin an pan angania ram sang somnga paruk chuang atangin hemi mun Durham University hi zirna le thiamna pur chawkna munatan anlo pan khom ani poini hi kawan nei hle mai hei University graduation day anlo manga chuan chin dolo khanin anjinga minisom panga tanga somlin karbel ka bathuvea hlok pui ka ti khop mai etenga an hun pui ka watong ve lo mai hi alom om tak me ni hei hi Durham University Durham Cathedral chu ani